Производство шайне ӳстересси, ҫӗнӗ препаратсем кӑларасси. Ҫак тата ытти ӗҫе пурнӑҫлама Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ тӗллев лартать. Палӑртнине ӑнӑҫлӑ йӗркелесе пыма вӗсене хамӑрӑн ҫӗршывра туса кӑларнӑ хатӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ ӳсен-тӑрансене хӳтӗлемелли хими препарачӗсем кӑларнипе паллӑ. Унта ҫиччӗре яхӑн ҫын тӑрӑшать. Санкцисем кӗртнӗ тапхӑрта та кашни ӗҫчен хӑйӗн вырӑнӗнчех тивӗҫлӗн вӑй хурать. Предприяти те ӑнӑҫлӑн аталанать. Ҫӗнӗлӗхсем те кунта сахал мар. Малтан заводра гербицидсем валли тавар хутне кӑларма ют ҫӗршыври оборудованипе усӑ курнӑ. Вӑхӑт иртнӗ май унӑн пахалӑхӗ те, тухӑҫлӑхӗ те чакнӑ. Ҫавӑнпа та ертӳҫӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса Раҫҫей хатӗрӗ ҫине куҫнӑ. Улшӑнусем курӑмлӑ. Хамӑрӑн производство импортный мар. Ну, ӗҫлеме удобнӑрах, чем импортныйсемпеле. Как бы ҫыпӑҫтарма та лайӑх ҫыпӑҫтараҫҫӗ. И ҫавӑнпала пирӗн япӑх этикеткӑсем ытлашши мӗн тумастпӑр. Лишнисем пулмаҫҫӗ. Продукци хӑвӑртрах пулнипеле пирӗн тухӑҫлӑхӗ те нумайрах пулса пырать. Ҫав енчен канлӗрех, ӗҫлеме те канлӗрех пире. Заводра тавар кӑларас тапхӑра автоматизацилесси те пысӑк тимлӗхре. Килти тата хушма хуҫалӑхри ӳсен-тӑрана хӳтӗлемелли хутӑша виҫсе чӗркес енӗпе ӗҫлекен линире те ҫӗнӗ оборудовани. Ӑна та хамӑрӑн ҫӗршыврах, Пятигорск хулинче туса кӑларнӑ. Вӑл пулӑшнипе ӗҫ тухӑҫлӑхӗ ӳснӗ. Калӑпӑр, пӗр сехетре ҫеҫ 400 вырӑнне 1200 единица продукци кӑларма май пур. Ҫӗнӗ автоматсенче ӗҫлеме ҫӑмӑлах, мӗншӗн тесессӗн нумай ӗҫсене уже автомачӗ тӑвать. Алпа уже ҫын пекех ӗҫлеместпӗр. Ҫӗнӗлӗхсем пире савӑнтараҫ, ӗҫе кӑмӑлпа килетпӗр. Хамӑрӑн ҫӗршыври предприяти хатӗрӗсене ӗҫре ытларах усӑ курма тытӑнни Чӑваш Енре заводсене ҫӗнӗлле ӗҫлеме май парать. Вӗсем йӳнӗрех те ансатрах иккен. Характеристикисемпеле пӗрре те импортный ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ оборудованисенчен кая мар. Хӑш чухне даже лайӑхрах та. Ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ оборудование нумайрах килеҫҫӗ ют ҫӗршыв чӗлхипеле. Ӗҫлекен халӑхна, ӗҫлекен рабочисене те вӗрентес пулать ют ҫӗршыв чӗлхипеле. Хамӑр патра Раҫҫей Федерацийӗнче туса кӑларнӑ япаласем те йӑлтах вырӑсла. Вӑл вӗрентме те ҫӑмӑлтарах рабочисене. Вӑрнар районӗнчен эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.